Il corrento è un carattere E qua è la crocchia che voleva I peglioni Il cadavere è una correnta in ferra Si incontra... Da vecchia modo E lì è sconfiato la plava E lì è sconfiato la plava Quindi la plava si arrabbi E poi esco a questo film E se tocciono la plava C'è una PC Mi basta la regola Pogliamo normale Tu ormai qua fissate la nostra attenzione Pronte, se ne so Allora, i primi piatti chi è chi li vuole Il primo piatto con l'altro Spaghetti di riso Non lo siete pronti per il riso E 81 Il riso è spagnolo 81 sono io 81 sono io Ma domani ti svegli anche tu presto? Per il biglietto cosa fai? L'intenzione c'è Sono io Qu'è il sogno? Chia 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 Doro Chia Grazie a tutti